Chi è? Oh, amico! Go na roba che te podesi interesar. Cosa ti ga? Go dei semi de pomo freschi, freschi, te li vendo a 5 kune el toco. Ma ti son mato? No son mato, parché dopo che ti ga magnà sti semi, ti diventi più inteligente. No, dai, inposibile, no te credo. Te giuro che xe vero, e se no funziona te ritorno tuti i soldi. Vabè, dai, ti me ga convinto. Damene 10. Ecote. Ma che cavolo! Stavolta vinso mi. Oh! Ti te me ga fregà, con tuti quei soldi che ve go dà, podevo comprarme ancora più pomi e gaver ancora più semi. Mi no te go fregà, ti vedi che ti son più inteligente. Ti piasi? Andrea, vien a veder. E praticamente xe de far sto filmato dove se parla in istroveneto. Sì, quel che parlemo noi. Sì. Te giuro che xe vero, e se no funziona te ritorno tuti i soldi.